بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون؟ فبأي حديث بعده يؤمنون؟ الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبابي الكرام، Allah tiganden palle ku ayanu benu kundu sasa, o su ga di mogo torondi. Ke na kamanne ndiga mogo ɲani haqqate su. Katta be cakarna arjanna lemmu maxan kuton ko noxo su. Walla gana arjanna lemmu maxan kuton ko noxo su. Maga da jahannaba lemmu xa maxan kuton tuni karde. Gella gana jonga jahannaba lemmu pina maxan kuton ŋa. Maga di arjanna dunkonun xa. Maga di xa xibarin tuni karde. Pour i na katu xanini, xani fibe gi maxa nan xaso. I na fo kafu ken ŋa, kama nen jon ciki moxo sere i ga katun ken kitana duda moxo be. Kafini i xaru i xore kebe i maxa. Bo i kata ke aya kane, إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. Kata ku be caga ko ni, kama ne da jahannaba lemmu pina maxan kuton ko. A ti, هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون. Ke yani fatanpanciyen kota ŋa. Kota kebe, n ga da fananun do lagarun cutuni su kafuma me. N ga di kafuma me kota be da, ken ni ke kota, qiyama kota. Gella gana ni fera bure ga xa da lenki, xa ga lawa ken fera bure katta tinke, xa da fera kitinke de. Ken na konu da jahannaba lemme ɲan na tene ke, bogura xa muri. Bori ken kota toxo ni ɲan tambali, i ga tini kebe nta ɲana, a kota ken ɲa faga ɲa. Ken kota toxo ni xadi ban tambali, i ga tini kebe bayiniya, a ya faga ɲa. Ken kota, kamanen ŋa a digamen ŋa konu ino, soro benu, i ga ɲi bal xey farunda, i ga ɲi garandini, i ga ɲi bugura xa kitani maxa, i ga ɲi duna dunkonu me bakiya, xey farundi, i xey wuta ma ya ga tuwana. A ga wuta jahannaba lemmu a ton ko no ari. إن المتقين في ظلال وعيون. Du korosa, Allan kanna. Awa kunda ŋa ni sirawni, wa sirawnu noxondi. A do jingaranga. Du korosanu kubenu. I ga ri du korosi Allah subhanahu wa ta'ala. A ɲa mari finu da kabani finu. Ken kota ŋa i tonondi tugado. Ken ŋa ɲani dangani. Sirawni i ga ɲana kuncirawnu noxondi. Wa inda jilla kuyi i ga kunjilla ku noxondi. وفواكه مما يشتهون. Awi dangani xadi aya gani ay, i teremme ŋi da, mimma gelli fo kebe يشتهون i ga ken xanna. I ga ken xanna. Bo sere nan ga ba fo gabe i gana, amma xanu pour na yiga. Sere ŋa fi gabe i gana, amma ken xanu pour na yiga. Daron taxun dangani, sere nan daro ti fo ya na fo ken powta na kina ŋa ŋa i gana xame, awo fen nan tan xadi ga ko tene. Kenne karisa gani ndaro, ndugun na maxa daron taxu ke sagandi. Ndugun na ke ga, xana ɲan xanu ten ta katta ken ɲi fo. Ke a na janna maxa kuto. Waxati su fofo gi dangani mo, ken pi xanu te ɲana. Awa, inta yigene xa arjanna xa noxoni nanti dulle andi ɲigani. Dakku andi minindi. Ken bita arjanna xa de. Fofo dambe an ga kitana, a ɲa yaxare ba, a ɲa yigo ba, a ɲa itiremme ba, a ɲa ji ba, a ɲa xati ba, a ɲa dolo ba, an na ku dabarini pour xanun tawa di batenga xa dulle fete a kangalle. Arjanna lemun xalun cu préparante ɲani. Daron taxu da ŋa dangani. Wallahi. Duna dunkonu ɲimenu maxa lenki. An ga na hatta ige mpalle hayini. I ga da ige be ga da tiga, ken na itiremu xalle. I mena sikunda ngani vitamine, mi ga ti honu da ngani vitamine A, vitamine C, vitamine D. Ha? Ken ni vitamine hana ɲa, ken ni hillandi ɲa. Xa kusuniya, i ge palle, i ge be i tire munga palle. Duna dun konna ke ya to kiten no. Ken na ga ti wa fawakiha mimma yashtahun. I tire me xa yi dangani, ho ke be ga xanu. A ko tan xibaare na ko, nanga fofo tuno nga arjanna ma ko to ɲa ga arjanna lemunda, xa mo fo ba na ko te ga xanu ɲa batte. Xa dulle feti. Hatta yaxaru, i di yugun naxa, xanu yi ba na ko te. Ke xarin bono be su kamane ŋa subhanahu wa ta'ala, a ga tini ke wa arjanna lemunda, ke wa arjanna dunkonunda, an ga ɲini ken du bana be su ga da an ga ni fayi, yala ke su katta ɲana kam moxo sere bana ne, a kama nga katunu, ku su taxani do me naxa, ko a do ku duna dun xallen taxani moxo ga nta bana. Xanu taxu bana kottena, kamane ŋi jalen do me batte. Ke ya sabun ceki, arjanna lemme ŋa na bogi kandi, pour ga na mulla i ndaga no kuttana i di yaxin na me wari. Gemmalle maxo na do me naxa sagante kata kake, kamane na mani xara bare do me naxa. A ga ra kagume kebe toxo kake de, a ga na ɲi ille na. Kamane ŋa noro tana wutu, noro ke sapayi, ken noro be, a ga ɲi gilli kake de, a do ken noro ma gilli. A ga ga gilli kake daga yaxare ke, a ga ra noro kebe toxayi, a ga na i sagana wa dura noro tana ɲi nayi, a ga ɲi baka kake daga a ga ma kebe toxayi. Bana be suwatini me da, an de ho ka han noro ŋa. An do noro di katti ŋa, an do kebe ŋa gilli katti. Ke ŋa na ti nda noro ɲa ŋa, nga ma kebe toxo. Bana be suna xire ti me xalle, ko su ga tu dunan birene ko. Yaxaren ga tu nanti, i kina, i raba wosini duna dun konu na ga nta ya gun nanti. O ga tu ke ga taxunu yaxaren sonno ŋa moxo be. Laxara xa xalle na. A na xoto ken. Xo o ga tu xadi moxo be, i go be ga xirene nanti yaqen da, nga da ke golle be ga baranta, yampi maxa magi. A ɲaxe ɲi me watu nanti ke be an ga da ɲa, i da nga dangi ke ga jangi be no, ma ke man xaɲe be no, tongun ta ɲa ma. Xan xusa katu xirene nanti yampi maxa ke a magi. A na xusa wanda. Yaxare ke na xusa wanda. Xa ga wu, fotana ma wunda. A wuti mani xayi. I ga katu ke fi xore be kitana maxa. I xa me ga ma. N kina nan xiri te nanti tongu nti yama. Nanti di nga wari me. N xa katu ke kitana n kina yi. E a katu xirene kenda, ke na xusa yaxare ke wundi. Seren sondomen dungante ŋa na tangana, a kaman na katu hari wunu tan diga xa. A ɲaxalle man dungante ga nta na. An digamu a ra nta batte toxo sondome ke, digame ken tanu na kiɲene nan tan katu nan na. Xa xare be hinne ga na ɲa ga wunanda, sondome ke a dungante nan na. A dungene hatta fofo ga nta gemma ŋa. A ga nan sino lita, a xa sondome ke kine ken degere, a na xusa sino yaxani na xusa. On xawna ke tuwa. Ke duna dan ke tabe ku. O ga ma fofo to dan ku ya ko mo ne. Wallahi, na kan na kumbane xiyaman kota, fi gabe wado gane kino no ma. O wa tunu na do perdi sababun cu, a su kite do tabe mbala o ke kurosi mbala ko ni. Wala Alhaji Umar Ture ke rahimahullah. Nanti, a wa na li gollun po serun cuɲa, a wa na li gollun po serun cuɲa. Ha? Sefallen murunju be a tan na li, a wa na li gollun po serun murundi suɲa, an na la to bakki fo muruncu kummaɲa. Soxodun cu fayi fo motin tonce di maɲa. Noxun kuttu do ke to maxi su ti fi maɲa. Soxodun cu ganda ni ti fi mpunti laxara. Maga kono kaya. Nanti, o na du korosi, fa ya Allahu ya Rabbi, o da ɲaga tubuya, o na la to gollun do sefon po muruncuya. Sefallen mure su ga di na la to bakkaya, o no taxurancu fayi, o billa taxaya, sere taxuran ɲanda na fantoro laxara. Taxi ke di, o ga da meni taxu kube ni moxo ni, sere nan xawa, nan du sere ti fini yogo ni. An ki sababu ma kun taxi di, an perdi sababu ma kun taxi di, an tono ma kun taxi di, an gaɲe ma kun taxi di. Xa lakin ke laba ɲaana, an ga na ni ko finne, ke ɲalla ɲaana ndangani yole finna, qiyaman kota laga ni ndaga tanga kema. Ke ya sabun cigi, kamanen ti bo fawakiha mimma yashtahun. I tiremme xa yi dangani qiyama ke kotanga. I tiremme be ga xanini ti ken ɲi tiremme ɲeɲa. A feti fonga nanti sere ra kina ŋa ta yagun ta an kana raga na ya. Lakin an xani da bate. Ken kota arjanna lemu maxan kuto yi kuna xada. Ke kaman jaati be hadamaren yaxaren ga yugo baane maxa, tuwaano du baane mbira ko. Nanti wallahi, arjanna horo yaxarin baane peti. Noro be ga da, i ga na wutu na yanqandi duna noxon di, duna muma ɲi halakini da batte. Duna muma ɲi halakini ta noxon di, a xure me to duna be ke noxon di. Wallahi, o tonŋundi ŋa te. Wallahi al-azim, o tonŋundi ŋa te. Sere nan xawa kuwa tunu mori fonŋa. Sere nan xawa kuwa tunu. Yemmu benu ga tono, i ga ra kamanen jontigi moxo sere ŋa, i ga xawa nan pammi da batte, na tu nanti ke ya ni mori fonŋa yi. Yemmu nan xawa nan ke ya tu. Ken kota, i ra me ɲetundana, 70 i ra me ɲetunten ŋa yaxarin baane su yi. Xa 70 ke i ra me ɲetunten ŋa baane be be su yi. I ra n xotte be ga gelli wure dunŋa, a gella ga ni hendeli ɲa yi, baane nta baane ximan pugundini ŋa. Ken 70 i ra me su ɲetunten ŋa na ɲaŋa, gelli hariri ɲiramen ŋa, baane be su ga di, o wa xotte ŋa la, mo ga daga nta ke wari, na daga wari, xoren ga wunu bakka nta ke ni xore. Xoren ga wunu nan patin nan xotte ŋa. Hakke noro maxa, hakke daraja maxa. Ku wa ni muri fonŋa, yaxali masugan xawa murinde. Ken kota ɲani, mula feti a ga bakka sere, tanji feti. Itti fonu be na ɲi gana, mini fonu be na ɲi gana, kamane ni suɲana dangani, parfum ɲani, suɲana dangani, miski ŋa, i ga bakka dan pate mu mangote. Ken bire xoron dangi ke, digamen ŋa bakka kam. Innal muttaqin, xa na tu Allan kannano, ay Allan kannano, ma du korosano, fi dhilalin, wa sirawnu di, wa uyun, a do wara laqu, a ya ga ni jiɲaxu. Wa fawakih, a do ittu, ittiremu, mimma, gelli fonu ŋa, yashtahuna, i ga kubenu xannu. Kulu, kamanen na ti, xa yige, washrabu, xa mini, hani'an, xa ra ke digamen ŋa hamme. Yige be kane, kanne ga nta da, a falle jote xa ga nta da. Xa yige, ke kota yige nda minnen ni, kattan be cega yigene kanuyen tanda ŋa ni, a yigen xa falle xa di jote xa nta da. Sere ga na ri an mara fo taxundi, an paba yigande a ra taxundi, an ke lemine ri an na yiga. Ken palle an kusa ratu nanti kebe ku ngira ke gande be ga jaga daga taxundi papa da, an ɲana kam. An jotinte na bada. An kanunte na bada, parce que an ga kebe ga an xalle fe. An ken xa soro ŋa yiga ŋa ka ken ko ti sababu ken nan cange ya ken ko. I tan na li gele mun tuli an ken sanga. An ken gari tam kara ta o yigan boli be ga ta o nan da ta sa be ga ta o nan da to an da. An ken gar na tu tam papa xalle. Ken yige falle ɲana da jamu. An te ɲana da jamu. Kanne na ken kalle ma jote. Xoro ga na hamu kanuyen do joten kanta ba. Kanuyen ni foɲa i kebe, an ŋa tu nanti kebe kunu ŋa kanu kebe da ŋa tu de. N kanu ke a da ŋa ni, hara nda kini ŋa xa ŋa tu xoni, ŋa kana da ti, ŋa kanu kebe xoni da ŋa tu wa nanti ke a ni. Ha, hara ga na ni ŋa kana. Masalan, sere ŋa na ni satare ɲaxare ŋa ya. Abada abada a ga murundu, a ga hinu yogonu muru i du dangani. A kanna mani xa yago. Awre ti nanti a ga kanu kebe dangana nta tu, awa ken pitu nanti ke a ni ŋa kana de. An da fa, hari ŋa kanu ke fi be kuna, ma ɲa ko nta tu ŋa tu ko. Ken ni na maxa yago ke fi yan. I na ti ke na kanu. Amma joten ni kanni xa yi. Fumbe falle an ga tu ke kundu. Yala ke halle nta ɲa ŋa ni bone. Xa an joti ken pi dangane xa nta tu yala ga na ra rini kati ŋa kanni mo. A na ɲa an ta ɲa na ya ti ke dangane jote. Amma kanu yen ken na fofo an ga tu nanti ŋa ke kundu be ga rini kundu de. Adam be araba ɲana golle ke. An kanu yen ni ya nan ta ga na ri yala siro na maxa ma bonna maxa. A na ɲa ɲi malli ni golle ke da bari. Xa an kanu yen ken ne yala wa siro ni maxa ba wala wa bonni maxa ba. I na ti ke dangane kanu ya xa na ɲa an kanu xa xoni an ga tu an ga kanu kebe da. Amma joti yen ken ni ya kebe an ga joti na da de. An ta tu n joti ni mane xa da. N joti ni mane xa da. A da be an ga joti kebe da, an da kina ŋa muma. An ne ɲa an ta hara tu nanti ŋa joti kebe da ko ke ni kebe. Joti yen ken na ke. Ken kamane ga tu kulu xa yi washrabu xa mini hani'an, yige be do minne be a kane kanu yen ta xa dangane a falle xa joti xa nta xa. Xa yige. Mo kuna ti xa yige xa mini denden de do tare tare na fumbe. Denden de do tare tare na fumbe. Soninkan xanne ni ke ganni ŋa o fa ba xaso ŋa ɲa ko. Alla ga ni i nema. Ku be no xa goma xa Alla ga na takke ɲaŋo da harsa i Soninkan xalla wanto ma. Hani a do, hani a awre ni ke yi. An ga da mu se su ga tan ni. Hani a awre na fumbe ŋa da ŋa mu lanna bismillah ti ke. Joti nta ke fi noxon di. kanu yi xanta dangani, kanne tanda, jote xanta dangani. Kamanen ti, a wa tini arjanna lemu kuda, kulu washrabu hani'an. Xa yige xanne, ke yige lenki, a do ke minne, jote do kanu yen tanda ngani, a falle la kane su. Bima kuntum ta'malun. Xara kamanen tere nga xanne. Bima kuntum ta'malun. O ti arjanna lemu, moma giri kunya ma tonko. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Do koro sanu na sirawu noxon da do wara lakku noxon ma jiɲaxo. I tire muxawi dangani kebe ga xanne. Xa yige xa mini yige be kane da falle jote do kame gantanda. Xa fon caba muɲani kebe xa da golli. Kamanen paga da ke seye koy. Faren xa ti sere nan taro arjanna nan tangollu kuyanda arjanna ko banda. Sere golle lanta kabani ko banda arjanna. Bi mana sere golle lanta ro arjanna. Faren da ke digame. Kamanen xa ti bima kuntum ta'malun. Digame kira no. Kada famu, xaralemu, nta do xaramu. I kunda ku famu. Digame na do kulemu ay. Hona to ga soro kubeno ga xarni ke tunno. Saranu wani, xaramoxonu wani, Soninkan xallabante ke witu. Xalakin, o maxa duro xoto, i maxa giri, taxure ke soyi, garo xaramundi, i maxa toxo bite. Bite ke xa toxe do, i menu xana do toxani. Bari Soninko timani, sere garan cama kompo bitante, ay nan taxura ken koyna. Ay nan taxura ken koyna. An ga ma kebe famu, n xaramoxo, n ke wa muku faren diga moxondi, walla n ga muku, faren ga tini, sere golle rante arjanna, sere golle ranta londe arjanna. Sasa kamanen xa ga ti yere, xa yige xa mini, jo yige be do minne be kanne ganta falle, jote ganta kanne. An da famu. Bima kuntum ta'maluna, ti hon caba mun xa da ku benu golli. Bima kuntum ta'maluna, ti ho kebe xa ga da golli, xa ga da golli benu golli, ken da ngani, ken ɲanda, ke kina xay xa ɲi xa mini, arjanna jiɲaxu ku benu ga taxunu, arjanna sirawnu ku benu xa genu golli, ken ɲa ga da ke kiɲa xa do gollu ku benu xa ga da ke. An na ti n katta ku faman kamma. Ken bira na ran xaramoxo ken kan. A wa ti nan da lemme. Kamanen ga ti nan da haqqati su. Arjanna lemmu ndangani ke wa ga da, ke wa ga da, ke wa ga da. Bima kuntum ta'malun. Digamen ke famu. A do faren xa ga ti sere golle lanta do na arjanna. Faren ga na ti sere golle lanta do na arjanna, a wure ni mani. O ga gollu benu kamma birantaxunde, ku gollu arjanna muso feti ku yo da ku gollu da. An da famu. Mu o kuna ti ku gollu muso feti, o dangani nanti o arjanna tuwari mbani, o ga, a ga katun ken ko bon dangani ko mbani. Xa, mani xa na ɲaana Alla ga arjanna ke kinno. Ken ni ya bi sababi ma kuntum ta'malun. Ti hon sababu na xa ga n kine. Sababu ke be de xa ga da dabari, na tu xa ga da tu nanti ke ya ni bati fo ŋa ga n xawa na bati. Ke xanne baane da n ga da sigindi, nanti ko ni bati fo ŋa ga n xawa na bati. Kandi xa ni toxi fo ŋa ga n xawa na toxo sere be xa xanne ŋa. Na fin toxo ti sere be xa xanne ŋa. An ga da ke xanne baane tu de, bi sababi ma kuntum ta'malun. Ke sababu ke baane ku ti ɲaŋe ke a ga da n taxundi arjanna sere wo mundundi. Ke taxi ke do a kabani finu ku be na ga da n kabiyene. An ga di ɲamari maxa batu moxo be. Ke baane a ga da n taxundi jingara la ko moxo. Ke sababu n baane ko ta ga ɲa, i ga tandanga nan na ɲiga na mini jote ga nta kebe do a kane falle, jote xa ga nta nangani. Ken cu sababu kite mani xayi. Bi sababi ma kuntum ta'malun. Ti sababu baane be kebe da an ga da tu nanti kebe ga di ɲamari kebe. Ay do bati fon xawa. Ay do toxi fon xawa ga na ti na kebe to. Sababu ke baane nda ɲa ŋa ra arjanna ke. Bi sababi ma. A ga na tanda bima kuntum. Ay bi sababi ma kuntum ta'malun. Ti fon sababu ŋa xa ga ɲi xa kebe da. Sere gawe be ɲani lenki. Awa golli, awa fo dabari. Walakin Alla n batte. A ma ne hama. Sikka ɲana ma haqqati su. Ke sere be Alla n ke me ga ɲa Alla la ngani xayana. Na dutu komi yan kamanda. Ken du tuye baane ko ti sababu kere, ke ɲa nta la arjanna ke. Xawre fita an gollu ku be na an ga ri dabari, ku ɲa nta la arjanna ko banda. Ku ɲa nta la arjanna ko banda. Sasa xari ni na haqqila Allah ko kina xay. Yala Allah subhanahu wa ta'ala. Sere nga Allah kutana xasu baane. Mana Allah kuta sina baane. Ken Allah kute ke noxondi, a do kumbane Allah subhanahu wa ta'ala na kaman buyi 70 sine. Ma, o na ti mani xanci kendi, sere nga nta kono Allah da nanti Allah nga da n kuta xasu baane. Man na nga dimbu ina xasu baane haqqe jahannama no konan dimba. Xa an na kuta da dangi ni ngara jahannama do 70 sine. Yala, mani xan da kenda ba. Haqqila Allah ɲani. Kembiri. Misali ke be nga munda na kuna gada. ولله المثل الأعلى. Komen ga Alla kutana xaso, mana kuta koyi, mana kuta kota bane yimme. Kamanen na daga buyi xiyaman kota sina gabu, mana buyi 70 sine, 60 sine. Yala, komen xaraba Alla tirindini geti. Nanti ngollunŋa, i yangan xate muccella ɲiranna do, ŋalla kutiyen pakke ɲeba, walla a na do nga dan ke ŋalla kuta. Na tirindi ke ɲa wadangani tirindi saxunde. Xo ga ti, كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين. Ha? Kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala, a ga da arjanna lemmu ŋa da ke daroy be su ɲaŋi da. A ti ke daroy be su ŋa da ɲaŋa xa da kundu. Ke feti xa da ŋa ne, xa ga da gollu ku benu golli nanti tuga do ɲaŋi ke. Ay ke ni ya بسبب ما كنتم تعملون. Ti sababu ke be xa ga ni ke be dabarini de. Nan duŋinda na tu nanti xa ni kome. Nke ni bati kamanen xa ga n xawanta ni n batu. Ken sababu bana nda ɲa ŋa da ku ɲaŋa xa da. Ken bire sere be xa ga na Alla kuta xadi. An kute ke ga na ɲa, ga na ɲa har koye, ma ga na ɲa xasuwa yi, kamanen ga tellan buyi xiyaman kutan nan xo na kiya. An ta xo nan payindi katta an golle ke, an ŋallan kute ke la ɲaana ke. An nan xo nan payindi ŋa ra ke be kuta. Ken ni ko xay. Yala do fomba na. Yala n ga ra ke be kuta kono, a do tanan kutande ni bane, a do tanan me soxe ni bane, n bane ba. Ken bire an ga ra ke kamanne be kuta kono de, ken kamanne qima ke do alhala ke ga ni ke be ni, an nan xawa jate la ke. Ken ɲa ba an da fillandi ɲa kaw Alla yi. Mana ken taxa do fillandi kappe ke ga ɲa alhala ke be kama. An cimmina n ga ra ke ɲa ken. Kontin na maxa ke daga. Kontin na du tanga ke. Ken bire ke be ga da ɲamari ken bire ke tari ke kunde de. Ken ɲa haga daga ŋa ra golle de a ga n tumbinne jahannaba noxo. Ma yimme ga da yampa mo waxati. Ken ɲa ba an fayi ba. A ɲa ba an da fiye dabari ba, Alla n kute tana dabari ba. Alla n kuti be ni konti moxo be gallina. Honu wano ŋa kunna la ɲera ɲa. An ga da gollu be nu dabari, an gollu ku, gollu buru kulla ɲera, kamanen na ɲanga xatati. A na ɲanga xatati. Gollu ku ga la ɲera n pakken xa. Kamanen ta kun kutu nanti an kota ɲatu. An ta kun kutu nanti ke haku. Gollu ku la ɲera ngari kebe an kunya ke mananda. A ga mbuyi ti kebe, a ga mbuyi ti kebe. A ga ɲanga xatati, a ga na ɲanga xatati. Parce que o ra yanga xate manan ko. O ti arjanna lemmu kamanen nan ga bana kunya yanga xate. Amma jahannaba lemmun ku, duran Soninkan xanne tana na no ŋa, kebe o ga nta xawa na xiri nanti jahannaba lemmu yanga xate yi da. Jahannaba lemmun ku tini kunda ŋa ni warogo maxa ntaxu bire no. Bire be do loxoye ɲa ga do me, i nta kalla, i nta bakka tora kebe xa i ga no. Jahannaba lemman ken ni ke. I na roxo maxa ntaxu bire be do roxoye ŋa do me. Yangan xate ŋa toraye tora ŋa do me. Ken bira ntaxu be de ga di loxo ntaxu ɲi kamma no. Fofo i ga mu muri fo ke ga nta ɲaani da me. Loxo maxa ntaxu nta dangi ke. I kunna ken loxo maxa ntaxu a bire. Amma sere be ga n xawa na ngiri na lo arjanna no. Ken kama a da ni yango honnu wa i na ti kunna ŋa ni junubu Soninkan xanne. A do kullante rono arjanna, kamanen ta na ti xara sigini. N ko me fulani, an xawa na do arjanna. Xa yango fonnu wa, yango Soninkan xanne na ti ken da junubu. I na junubu ɲa xili Soninkan xanne yango. Kamanen na ti a ya do kuranta rono arjanna. Sasa xa sigini na ku xata bakkaya. Ku ɲangonu be no ngi xatana bakkay kundu. Soninkon pagara ken ɲa xiri lenki nanti yanga xatande. A wuriniya yango xatande. An ga da yango kebe dabari na junubu honne kebe dabari de. Ken ŋa an do kullanta rono arjanna. Kamanen na ti xara sigindi. I na yango ku xata bakka. Ke ya sabu cigi, so, o ku lenki, digamen lo maxa sere be ga na hari hibure dabari biranta xoni, o na ti xara yanga xata, a wureni mani, a ga da kebe dabari kundu, xa da fonne ke ɲaŋa, a na i ken na toxo hakkile noxo, malanta xa sangini ke golle me dabari de. Ha? I da digame ke wutu bakka kamanen ɲa maxa, ولهم عذاب أليم, a ga ti usulubi ndamani, ولهم, a wi dangani, عذاب أليم, i kun xutara ɲa jahannaba lemmu kita kamanen ga na ti, roxo maxa ntaxu bire ni dangani, i xusara kella ga kita sere su, yan duran ɲanga xate ga da ma duran torande ga dangani, i na xusati, on xawa na tu Soninkan xanne ke ala bante ɲani. Xa waxati su an na xusara mu xaranga no ɲimenu, nan tu Soninkan xanne lexinte ɲani. Araben xanne ni wante, no wa ken to tongondi tenga ti kenga. Xa lakin, Ma xaramoxo lanta ɲaana, xaramundana lanta ɲaana, ko simmana be ga birene kafo naxa kundu ŋa, sere be ga birene kafo naxa kundu ŋa, ta simmene. Il faut man nan cimme ya, ke be an toro ku ga birene xanne ke be noxoni. A da an ke be ga sebene katti ya, yala kammo xani, tuwaxu ke be do tuwaxu mbalaxu ke be gin ke di kundu me naxa. Awa, o digan xannun xa yaren xan xawa toxo kunde ba, a na i naxa ganti me naxa. Ken nan xawa na kitan maxa. An xawa nan kite, o na ketu o xara lemu. O xara lemu, o na ketu xaramunde noxoni. Siri, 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 a wo demana, xaramunde ken wala a wo demana, hi gabe, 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 maalumatu gabe, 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 o ga ri ni de, du demati ya xumare, xaramunde noxoni ma, tuwaxu mure noxoni. Ke bire kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala ti, بسبب ما كنتم تعملون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. الله أعلى وأعلم. N ga ra ko misalu be nuriti, ولله المثل الأعلى. Ha? Ken bire, ke digame kundu, a ri maxa digame ɲa di kundu, ma bahthu xore ɲa kamma, yala kamanen ga sere ɲangan xatana ucci gile, an ɲangan xaten na do gollu ɲa ucce mbatte ŋa ba, mana do an ga da Alla kuta batte ŋa, xa haqiqa na manga xada, kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala, a kutaye, komen nan xawana ken ɲa kiman payi. Golle gonu wadi kamanen ŋa ɲangan xatana ti kamane ke kutaye ɲa yi, xonu wada wan, a wa ɲangan xatana ti gollu ku xa kiman la ɲira ɲa yi. Yo ken ni digame yi, ma xotondi ga mundadi ke kille, werna sabu ɲa ma duru kitabu, nanti digame ŋa na jofayi. Illa ma gantana tu inda xayani, nanti arjanna lemmu ŋa i ga na ro arjanna noxondi, kamanen ŋa tini dangani xayi ge xammini, i ge be do minne be joti do kanu i ganta kane da falle, ti honci babu ɲanda ke kina xayi, xa ga ɲi gollu benu dabarni. Na ko ya nanti farenti xa gollu lanta xa ro arjanna, ken bire Alla xa ti, xa ga ɲi gollu benu dabari ke ɲa sababu mpaga sigina xa rondi, an ken xarle ma na tu nanti soxe nta faren diga men do Alla xallen naxa. Ken bire faren xallen na duwa arjanna roye ke. Ken tempete xa dangani muso yi nanti xa ra gollu benu golli ke ɲa na ki kina xa ya tuga don ni ke. Ayi, sababu ku benu xa ga ɲa Alla dangani kome, xa ga da tu nanti Alla ni bati fo ŋa sere ŋa xa na batu. Ken be Alla xa ra ken bani ko tittude, Alla xa ga da kunce babu na ɲa ŋa xa dangani, xa ga da ko sere wundu ku jingara la ko kita. Allahu ala wa ala. Ken bire o dangi, kamanen ti kulu ay ge xari. Ken bire a na ko ga ku soro kun na no ko no, illa ni. Bori taala na ti كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Sa ta ga ni ti kulu ay ge. وتمتعوا, xa daga lemma. Xa daga lemma. Ay kulu ay ge, وتمتعوا, xa da du katun, xa na du katun. بما كنتم تعملون. كلوا ay ge, وتمتعوا, xa na du katun. قليلا, fonne. إنكم مجرمون. Xa kun yanquru ɲaŋana. Ay, xa kun ŋa yanquru ɲaŋana fo. O ga biranta ko be di lenki. Yala sere ya mo kudi lenki, ke be ga bira raxe murdi. Du katonde mbana o ga kiɲe. Du marasande mbana o ga kiɲe. Sere ɲige kiɲa lenki, an ta ga yigene nanti dulle na mudi. Ay yigene a pour mpaten ci ti kaɲi. Mpaten ŋa a sirono ti kaɲi do fo. Lagarun ŋa a vitamine murniya, i ga o be vitamine ni. Xa o nta xa la same kiye di lenki, nanti dulle be gi ŋa na ke ɲa bogora ke muru du nan telle fo a bogu nan ga katu ken kita. Ken ta xoy lenki. Be su murno, be su murni ni katti noxo ŋa mani xayi, yala kaɲi ti kaɲi ge fo xani ke be ga ncirti, kaɲi ge fo xani ke be ga du katu ni te mpaten ga samonti ke be. Gelle hara gana ken ɲi go fo ga wajaba kamma faten ga bonno, i go fo ke gana hara sire ɲa gana ni, a ga taxa wa i gana woni ti waxati ngana na to ti kun ti. I go fo mbe na gan xawa yi gana kiye ɲa no woni kunya ga haten turuni kiye ɲa ni, a na kundu gundi kiye no. Amma wuro ngana kiye ne to. كلوا وتمتعوا قليلا. Xayige xa na du daxalli ma way xa marase. Xa na du katondi ti fonne, xa ti honne, بما كنتم تعملون، إنكم مجرمون. Xa kuma yanga bune ngam ni. O maxa ti nan toga ko ayanu be nu tote laki na kafiru jahannaba duwana. O ga kiye be no ay kiri kiye. Dulle ga bugu sere ŋa bane, ke ma wasan nga ni tiga nan na du to Alla da. A na du to Alla da ko. Xa go fakke o ga fogu waxati su ke no sino kamanga. O ga fogu waxati su ke no sino kamanga. Ganni ŋa xara kanu ko hay. Kanu dantanto yino ŋa kuɲi kontini soni ka debe kudi. Kuɲi defe ɲa wutuni ka kuma me gana lengoro nan duguta. Defe kebe ga bakki ye watu nanti a ga n ko nan kini kume. A ga fiti dabo. I na dabari, i na soro, i na moxo be ni ken ɲa ga. Kuɲa hakeni lenki, kuɲa re mumpa keni wuru lenki, avion no noxo, i ga wuru mobile no noxo, i ga wuru kaxoro no noxo. Waxati su an ga na ri sigi har kun ga laxe ŋa, an ni kita yimme, an lo raxata hana, a xote ɲa noxon kita. O ga birantaxu be noxon di, ken ni du katonden xalle ni lenki. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. Seren nan xawa haqqatinu, a nan cigi ku ayanu dangani, a ni xenci yimme, an pasun tata nan toxoti ku ayanu ga nangi misali de soro benu ga dangan ka. An ke ɲimina mani tono kitana kenda, tafsiri noxon manna mani xa kitana limanan ka wata lanjin nan kemma. Ken bire kamane ŋa subhanahu wa ta'ala a ti ma: ويل. Yangan xate ŋa, min ke bonte. Ha? Subhanallah. Xayan pimma wa. O ga giri aya ke ŋa nanti: كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Xayi xammi arjanna lemu ko kamane ŋa digamu katte nanti sababu be xa ga da golli nan duŋi nke Alla da, na ɲa kome nke Alla da ŋa. Ke ɲa nda ku kanu kina xayi. Ay ke na ke jingara la ku kina xayi na ku sirawnu kina xayi. إنا كذلك، إنا كذلك نجزي المحسنين. Ke moxo ni, o ga gollun gemundano o ga i tugana. Ke moxo ni, o ga gollun gemundano tugana. O n xawana mani xa famu, golli siri ya do golli buren xa, golli siri ya do golli gemunten na, o na to soyin kan. O xara mura kusu jagoda. Xiri xiri ya maxa Abu Ilyas Muhammadu Jaxu Taliwa. حفظه الله ورعاه. A da ku kono da soninkan xalla bantondi, soninkan lemme su ga di terinkana na ya, an ga taxe kitana a maxa, hatta ŋa na kutu ŋa na fasanguntaxunu bina ŋa na. Gemuntaxu a do sirontaxu i nta bana. Golli gabe wadi a siro, xalakin fayindana ŋa na faya na ta a ma gemu. Xa ga ti a ma gemu, a wure fitinanti, an ga da dabari a muma ke a ma gemu. A wure ni ya a ga ti seren ga tandaŋani fi su ga di an gollen ciro xallen me an ga da kebe dabari a ma gemu. A wure ni an ga da kebe dabari ke na ŋa jibi ɲa nan xawa. Xa an ga da dabari moxo kebe, moxo ke an da bonundi ken cabu da an gollen ma. Nke ni n caranan ko, n da fisine dabari nan ko baga na. Xa nanti, xa ga na ke raga, xa kun karan ko, xa xawani xibru, ke waxati kiye hoyen ko te ɲani, kiten ta di. N ga na yilli n carana ke kuru, kayini ke xanne kamma, sere su ga ni mugu n ga ke ko kati n carana ke a tini mani. Lemme an ga na n carana ke ko, an da ke sironi. Xa lemme, an golle ma gemu de. N ga ra soxo benu mugaŋa, walla soro n ga ra soxo benu jofandi, lemme an golle ma gemu. A wure feti nanti n ga di n carana ke ko, ken ma gemu. Ken toxo ɲani sirontaxu, parce que nan xawa n golle ke nan xawa. Xa n ga ra sefa xannu benu ko de, duna dun ko n ga ri mugu sere su hakkile ɲa kaŋa kilu gaŋa. An ga ni n golle ke halle dindi ga n xannu ko hayi. An ta xa tini n golle ke ma siro, an tini a ta n golle ke a ma gemu. Si ay gemu ke ro mani xayi, ɲamoxo ke mi n ga ra sarana ke kuta ay, ay ga ni sefa xannu. Sere na xawa ke. An na xawa ke. An ga sorni kanni, an da fisiri dabari. An da fisiri dabari. Xa finu wa hinu noxondi, an ga na sore, xitintaxu. Bon, kena yaxare maxa hakkati. Kayini sefi xanu, kayini xanu. Bon, lemunun katu, a na ɲi an pa mulla pour que na sere a gajamundi ti kun noxo. An ga kunbenu dabari sasa. Sere su ga na ŋari kun ɲa, n kalla. An ga daga moxo kibe da, an da ke moxo ma gemu de. Ha? Ma ke halle wari ti xiri an da ŋa. A wure fitina tanga sore a ma gemu. A wure ni an ga moxo kebe, parce que an ga lemu kubenu katangi da nangi kan. Hakkilante su ga na ŋa ra watu nan tanga kebe moxo kebe. Lemu kuma finya na. Ken ni imma an pi dabari ni ya sere a butten nan buyi do lemu ku katunden batte, mi kayinden batte, pour que xa ke ne. Sere su ga na ŋari ke haranga na ŋa na sore, an ga na kame gande a sore. An ta dina ni gande ke ma gemu. An ta dina ntoro ni ke ma gemu. Ti ni an ga da moxo kebe joppa sasa ku ke a ma. Xorna ko famu. Sirontaxu do gemuntaxu ni ke. Siroye ni fo be an ga da dabari o susu wadu ke ken tire. An xawa xanna. Xa an ga ɲa dabari ni ɲamoxo su an ga da dabari. Ke ɲamoxo ga kappa ya do, a do hi sire ga nta do me, malla a do gemu ga nta do me. Jaragi nan ŋa na jaragi ni jaragi ke. Ke yan kama nengati, إنا كذلك نجزي المحسنين. Ke moxo ani o ga hinun gemundano o gi tugana. Ke moxo ani o ga hinun gemundano o gi tugana. Ay ga na arjanna lem. Arjanna lem ga dunano ko daga gollun gemundini Alla da moxo be. A gi surundi Alla da moxo be. Ha? Alla xani tugana. A ni tugana ti ken sababu ke yi. Gollu ku ga gemu de, parce que an ga da Alla tuba na ko ti nanti ke ya ni bati fo ŋa xana. Siron ta wada ni ke de. Gemu ta wada ni ke, an da Alla batu, an da tuga ti bati fo ni ke ŋa xana. Kita Alla xa tanda boydi an ga di a tu nanti ke ya ni bati fo ŋa xana ni batu. An xa da du tun da ŋa di kome, ken bire bi sababi ma kuntum ta'malun. Sababu ke be de ŋa nde, an ga ɲi golle ke do barne. Walla an ga da tu nanti ke ya ni bati fo ŋa xana bati, ken sababu a ga da janna kina. Xa na tu gollu kuran tarunde. I gemu ye ke di suru da ke bana. Allahu a'lam. Ken bire kama nanti, waylun, yanga xate ŋa. Yawma idin, ken kota, lil mukaththibin, garandano. Garante feti ke ni garandano. Nda kuna kada ke adi sora no. Garandano, ayan bununta garante. Sere be garante, garandano laba ɲaana, ay me feti garante. Xa ni garandano. Awre feti an ke, ay, awre ɲa ga, an ke gana diga ame suku, anan diga me ke a garante. Xa ay me ta, ay me ti garante. Anta garandano ni. Ah, xa giri ba ko ka. Ke xa sura ba ɲaana toŋi. Ah, ke xa sura ba ɲaana toŋi. A ga ɲi ke su ga ɲaana toŋu yo. Ah, sabari xa su halle ga, sabari halle ga ɲaana, ga ɲaana sere la tugado yo. E o ku wara ke be ɲa ke ma waso guda. An ga na sabari en toxon kono sa ken ga kiya ko. Ken kaman toxo ɲa ni garandana. A do be wundana xa su mo ba. Sere be an ga na diga mun ko ngati. Ka di sa sa. Daga ke, daga mpaju. Ka di sa, amma ti ka di sa tiya. Ke toxo ɲa ni be wundana. An da fa. Garandano xa yan bununta garante. Garanten ke nta sere kutana wo. Nanti o an gara, an xa garandugu hari duna su ke duna nti ke gara, xalen ke an xa ga garandugu nan. Garanten ke paju ta kende. A ken paju ta kende. Ken kama ninga ti, waylun, yanga xate ŋa, yawma idin, ken kota, lil mukaththibin, o garandano. Wenu ga yi xifaru ngara, ga annabi ɲimmu ngara, ga ti fofo mi gara bugura kita. Yanga xate ŋa kuma. Kamanen ti kulu, xayi, wa tamattau, xa da du katonde ayi xa n daxallenma. Wa tamattau, ke tamattau ke be ga yi ran ko, ke ni daxallenma ko. Nan daxallenma o ke be go kuma xallen, to a misalen cuni mana xayi, o da wure tana sugantay, ken no na du katonde. Sere ga fogu bana, na Alla tiga ken kamma, na ɲa Alla daga kome na dutu kome Alla. Xa o da du katondi, nan cake nan ciko kaman ka. Innakum mujrimun, xa kun ɲa duniya ŋa. Waylun, yanga xate ŋa, yawma idin, ken kota, lil mukaththibin, o garandano. Fa bi ayyi hadithin. Fa bi ayyi hadith. Kam masalan po hari, ba'dahu, ke Qur'ana dangi falle, yu'minuna, i ga toŋo ti ke. Ay, kandi xa tana nono ŋa, masalan po ga ni ke ŋa, ke Qur'ana dangi falle, ke ga ma sere be kanda, ga ma laga tante ga dun tore, nan ŋa ra katan kande ŋa, an ga xa toŋo ni ti ke. An ga xa toŋo ni ti ke. Aya bani won katu ca ke ni ke ŋa. Kamanen ti, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Ha? Kamanen ga ti waylun yawma idhin lil mukaththibin. Yangan xate ŋa yemmun dangani ken kota yemmu kubenu ga ɲa garani da. Boyri yangan xate ke di kitalu mani xayi. I ga ɲi birantaxundi wa idha qila lahum. I ga na ti dangani irka'u. Ha? Irka'u, xa da du maxa yanqa, na dutu kome yi xa kaman dangani. La yarka'un. Sere su ga sujudi, ken da duwa, ken da dutu kome yi, nan du maxa yanqa Alla ga. Na du xaya Alla ga. Hinati xa sujudi walla xa na ruku, xa na du maxa yanqa xa kaman dangani. La yarka'un, i nta ruku. I nta du maxa yanqa. Parce que i ma dutu Alla ga. I ma Alla daga du dangani bati fo xa i ga n xana batana. Ken be kamanen ti, ku soro ɲi ke yi, ke sama kun dangani, waylun, yangan xate ŋa, yawma idhin, ken kota, lil mukaththibin, a garani na. Fa bi ayyi hadithin, kam masalan po xa ni ke Qur'ana dangi falle, yu'minuna, i ga toŋo ni ti ke ŋa. Masalan po tana tana i ga toŋo ni ti ke ŋa. Sere be ga ma toŋo ni ti Qur'ana, yala ken tele hadise ya, ti ga toŋo ni ti hadise. Ke ta toŋo ni ti ke ŋa. Ke yani Malik rahimahullah. Kota da ro misiri noxon di. A ga taxu laxasaran palle. Yogo xusa ta dangani, lemina mucina ta dangani, a ti Malik, a ti gira nan jani. Maliki gira salli, Maliki ken xa laxasaran palle, ken ta nafile na misiri. A ga duta sallini, a ti lemina ke dangani, a ti nke laxasaran palle ken ta nafile ne. Xa n kanu mani xa yi, an ga ti na nafile, n ga na bara nafile ne, nan maxa daga ro soro maxa n kuto, Alla ga ti soro bin na, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. I ga na ti soro bin da xa sujudi, i ga nta sujudi ni Alla da, n kanu Alla manke, wa sallallahu ala Muhammad.